Valur mætti Hayasa frá Armeníu í steikjandi hita í Slóveníu í dag. Leikið var í Radensi. Valur byrjaði leikinn af miklum krafti og Valskonu líklegri strax í upphaf leiksins. Cyera Hintzen náði að brjóta ísinn á 14. mínútu eftir frábær tiltrif 1-0 og Valur kominn í bíltjórasætið. Valur réði ferðin í fyrri hálfleik og hefði hæglega geta bætt við mörkum. Valskonu sköpuði ekki mikið framan af í síðari hálfleik og það var ekki fyrir undir lok leiks að Valur náði að tvöfalda forustuna eftir laglegan samleik þegar dæmd var vítaspyrna eftir hendi innan teiks. Mariana Speckmaier framkvæmdi spyrnuna og skoraði af öryggi boltinn í samskeytin 2-0. Valur fagnaði sigri og leikur úrslitaleik á sunnudag sæti í annarri umferð meistaradeildarinnar en leikið verður í Slóveníu.